Our next group is a youth group from Satitoa Lepata. Ia o tasi nei o autara vou. O lo alu le top 10 o le siva maululu. Ia o lo alu foi le top 5. O le manaia ma le fotaimi pati mai. Autara vou katoliko. Mai Satitoa Lepata.
Ia o le naua. Pai mai le whawhiwhianga ta mai tonu tamtangi. Se toi pati mai. Nā rua whai mai le. Le alonga le vaa le tamtangi. E ui lava ele i mua. Ia lau lava o i loa alo vaa. Ia, nā so mai e loa.